Om Swastiastu, semeton sareng sami, rahajeng nyanggra rahina Galungan. Wih, hari ini sangat luar biasa. Terima kasih banyak yang sudah ngejot mriki nggih. Wénten saté, ada lawar merah, lawar putih, dan ini ada urutan ayam dan tentunya kita yang ajinya yang buat ya, Bék Genyol. Ngiring ajeng semeton wusan maturan, élingan ngajeng nggih. Menikmati hari raya. Wih, sané durung matangi, durus matangi, sané sampun matangi, durus masiram. Masiram maturan, sembahyang, wusan nika ngajeng. Wusan nika wau melali. Nggih, ngiring ngajeng. Ngajeng semeton. Jeng semeton. Dena, sini foto sama aku tuh. Lawar merah. Lawar putih. Sini duduk. Kedik-kedik manten nggih. Karena kita harus optimis untuk kurus. Kedik-kedik manten ya. Berdiri. Sate. Menurut ini kan ada ya. Menu lengkap, paket lengkap di hari raya Galungan. Ing ngalah, ing kéné né, urutan ayam né. Bani beneh Dék Ina mam né. Gini, Dek, gini. Kayak, jangan kayak cowok, nah. Kayak cantik. Dan gati. Lagi, lagi, lagi. Lagi ya. Buat videonya. Ngenap bang, jak kéné bapak naik. Lawar, saté, kuah, urutan. Bang atuh malah bengil. Nunggu nasi. Dena kayak cowok sih, mana tahu. Tahu Dena kayak cowok. Kok gitu punya ini bero? Enak, Dék, nah, urutan ayamnya. Inggih puput.